Karena ni Bwsaino nung Bwtharwi hai Bwtharwi nai nakhe ang Wansa chala bai kai jago ni dano bajol jaka jara oko tab nai bukan norong borok dong kan nong no lachi ma sisa kok se saja ge oko rose khlai layo an video now YouTube dalaya ko layo buiba ka thine ka thithang ta Hero plan hero oi gahamda hengke norok ano henmani Prity nin tam kelai tam nung bono ke kaham ke rose khaya nini ex rok dabo tam nung boda bising bo bai tongai tong khajani nini tolani mairum ka gyani bagi dabo bai ka ge rejak kharok khnai o norok ni sungmung rok biangni ajai angke saimaya da o video ang mung rok senaya bini te to sejak bori rok jotono da rap song simi reui bini photo rok no reaction rumata kisa amo bai se bo hai ki comment khai pai hongke ba Lei mai rom je ka gya khon abo se asu kok chitra ke sai dong ma le la chia nung ba no phano na na jat sebela nung bo nung Prity mora zik ma hai ke ro comment khai tabu khunke alada wansugi tongo borok rok chungno nung ke bai ke saiman khasa bini mai rom ka gya hai hui hunei kok ni kok tabuk dini current present ni chela bai nung hai no hai kak lai bui bai Bengaluru khar thang pa no ani photo se kana chance tongo potrika rogo YouTube rogo am bagi sauno no tei no no nini ex bwsai WANSANO nung se Bwtharwi rok hunei comment khlai tong bai khabui abo simia agi bo 30-40 jon bai kaijak Ganang sebo rok hunei salai tongbai kha haipano ang atei kokrok no oro sawana hunei nasinta tongbai di norok sanai jatya ang news channel rok da hunei wansuk dorok o channel no sinimo news channel ya dol rok abono humke phadi tabuk dol rok next nini chla sabo ngnai hunei Prity no sungei bono rose fry gudok lai hiwana gomo khetini horni jamung tak mai chan nayo yango kisa Ikamoh ka jata la dabla jama bala da bokai kisa VIP ini ruti ka khamsa nai rok no VIP ungjak ta nung ang tabu punjuani leitan chui fry khai chawi phuluke nung bang bai se phayana blasa hingke hanchama se thajoli di o pali jat rok kisa achuda tongo si tei mas kaisa kaini tongkheno sawi manan naidi rokja aro dal tongo dal phunukli anok no lasmi sisa chagrana ko hor ka hamja ton Dal funuk na khela si jago nung bwsai thei tero din kaya sani jat ni chela slai na khela si jag yatana dokon tangdei ma hinka sagra de Prity brei nai thok mosoda yok natam yok Hello guys hello doll ro bini se dol rok tong tipu ene mimang se yang le tei o yak no hingke tam khaiti mani chela rup na hingke kring no nung pai ne kring no wana na nang ni tei nung o dunia o chelani bage hingke jesek bono joli jak nai rok phano bini o musuk muani bai hello dol rok hinmanu gei khik teima choroi bayana iko seijan tam sa thai dem nini a seijat ni mukhango mikhuma haplok no sonlai ni bwtei ke phajak khenuk ya danang Are yak khetam ke khamsa bini sarik klai kheno da mombati no nini pink color pen no gelok grey motombo demarang setuk ya ko na honi duja setuk ni ni ko sitong besang menamo yang kan kini sari ko setuk pai amo bohor ni duita o senono manamjagai toituku di hinu thuya karita motomlai tongmani bano rokhe apro nung saimaya da jesekpan toituku di aboni bahaya tui no hnei mina sam koi na haya ta ठीक से ঠিক খাইয়ে টুকুয়া খুনা সুনা হুনা রক পক মা রক টং খানা মুইতু খাইদি আকন যত মানি ন খনক সনে সুনানি দরকার করে গাড়ি মেকানিক কাম খাই मोबिल बाइते टुकुई फाइनाइ चलानी बागै हाया दा Prity क्लिकती सिर्फ रंग गोरा है सफेद है इसलिए थोड़ा सफेद दिख रहा है परिष्कार दिख रहा है परिष्कार परिचन्न दिख रहा है निनी बांग्ला बाय हिंदी कोक सापुलो सामानो खनावई जाबरा दुरपानी लैतोकते कैसे हाबै थांका खास करके हमारा इधर का त्रिपुरा का लड़की है उसको फॉलो कर रहे हैं तो इंस्टा ओ बरी रगनी नंबर दी होनो सानै रिप्लाई रजा गया मैसेज सिन खाइजा गया मैसेज आनसेन खा खाइ सिबो बा फॉलो खाइजाक बेले तांगे हिंके बरी रक साबो मैसेज खाइ खाया बुमुं सिनि रगना बागै ते वाइसा प्रो के ब्लॉग ते रिपोर्ट एक लगे रना बागै से आबोनो दा नों खेवरनो साइनो चला हमजाक साइटं Dol rok norok bo kalai kalai thungjak nai thungai rang ajina musung hungke 1x no thungdi oro nung khikro go hor nangjak no thungdi thani thia nung bono phatia sani no rang tiklaina nangnai je pai mani rang no nung UPI Paytm bank rogo phano phatja tiklaina harmano te oro khikro go hor ganang simia te bo kubang ma tongo thungjak nai thungai thungbaya oro nung iPhone rok laptop rok mal khung rok manai mano kopalo tongkhe abuno thungna musung hungke comment no rajak thangai nai di tei khlok na furu ani promo code no rena tapokdi rkhangke 1,30,000 tei 150 bar kiting rajak nai magana manai hambai angbo bunyo no khangkai buyane ro photo bojai yate ba video khayo angbo khaine musungo Yang le nung ani iPhone tongo hunai funuk masi sungno aina no le sabu paina musung jak nai ba iPhone no le paina musung jak nai mangse aw funuk nano nango mendra asa khazar hazar lakh riwi paiei funuk yakhe tam labung khasa haya diba nai deni ni mangno jari toni wa ang tabuk boda nungano khuktai musunai khu yang kai sarai wamti romno nini aken no kis kri khabele nung boda thokja katai rok
ma sabo likomo sili tongni ni gana o trimar ni khorang omo hainai na rong bodin phaika sini yang bere hinke bwsaibai phuno kok sawi tongo alada chela hangke kphai tongo o hair style bai msangjak yang le no jambra khugui thuklubi riwi taisa cement bute yo chomja khayeng tongkha masing to haibai kha tabuk masing to haibai kha tabuk khorok bwsuk masing tongba norok ni yang sab satun khikrok phunangi baja sabai angke satun phunangi bajao angke si top se phranai bajao ningke tamabu khikrok ba ma phrancha ayang tei kuno jaga thangna lama kisirok da tong kok sate sate thuna rok se musung tong siwa ang bodol rok khorang rok boko soi tong kha dol rok ani kongrai manja khang kele pailekha jano nasle jangnai chaja gyangnai borok ano blog khai din no sengna bo nainai nabo naisler jagya blog bo khlaya haike no thya sak comment khai thangnai nokta mega kosto kai ya gubaya ani video photo as comment khai tong ba ha kon kam koi dia nong comment kaisa khaina batamo buphangrawi tongphru rogo phano khai manu kam kri dangna nangba comment khaina rok tei kok tongrugu comment hamya naina musung ya hingke comment off khlai di paikna bala Instagram rok no sujugrui tongo option roi tongo borok boni no ro thangile hi comment off khlai rekha me dam hin payata sini chela rok no bo sana musungu buri rok no comment rogo message rogo no hai khaina musungu hai hui rok khonei ta salai di obo kaisa re peace rom phrenai glaio nangkhe alada kokrok sadi ningrom phrenai rok no tan chuna da musung na ning darom phrenai ingna musung aboni ni thani se Wilson riang ni simi ya joto nin tongo do tam nang tam wansok dunia nang sinda chela ni wansok nang ana mo hai kok sai tong man se nang ni nama ba thang sai mani ada ni na man sade bangi tong khan sade tama bo kokra sui bangi tong kharo khonei sajaknai butei da la chiaro tam sa ni life was khabai no rong nong no kupala kawi di khi tonga atei nong na nin no bono kpalo kawi tuk khna ba hai mana mungnai no ambagi no botong maya jamaya bokhrogo afar kajago al so gesibele aron tam sawaron bai ka ham potam nang ko boda krek dan tam satma sokada sai Menengah si musung siu no nung si rose klai tong bela sabui no satma sudah man no rok ne. To mane ang sab no tam khaima tong ya se ano ba se kera nang jak bai kha na khe ang wansa chala bai kai jago hni dano ba jol jaka I haje haita abono ta nini jaya ba wansa bai kai jak mane abono nini kepali dosa. Jetu judi no ang wansa chala bai kai jak mane no ano jol jak pan tong ka ga jan jol jang nai ro aba ani life ani icha ke norang lor sanai sabba Seng sanai rok sabosi hintong koneng seng sanai rok nini dara song nini menai song nini thui song nini do pati prasarok borong no borong mote khe na hadi tama wansa tama toksa seng bo borok no borok khai no haro kaijak di haipa no tabuk ya taisa thei ya jai fru tabuk bomo hayo tongui tong nung si buzia bela buini kepalo kawi khina simi runggu ni Bwsaino nung Bwtharwi hai Bwtharwi nai ang bono no Bwtharna mjang jago oi haino samase hain samase aw baksa hnai tongo ठीक उनखा वानसा बका जों माने बसाय थैथांका साबा तिरok hindur bwsai thimani thik ungkha rok phu abono agini kogrok no paire sidi klek tinungbo tei dolrok norok bo sini bkhak tei sini phaising tei Prity no thangai head rok ta khlai lai sidi bocherai phangsini wansarok bai tongai wansarok bai bhogo misi bokhorok sögei khaman nei rejakha jesapano hintong dibono bo sini kokno kok khimlia bangai tongkha btei se hinsiu Hangke tinin bagi omsukno dolrok norok video sajak khangke tamrnai like ataino 70% channel no subscribe khaijagya rok bufru subscribe khlaisinai norok video simi nanayu subscribe ke khlaiya pap nangane norok tabuk rogo boroni pap pop hnai rok khangke subscribe khlaidi tabuk no abono hongke malai laifinai ketal video thanga do dolrok bye tiprasa ai vlog thung